Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen d tuɣalin ɣer tgemmi. Ass-agi ad nuɣalet ɣer tmucuha. Mi ara d-iniɣ yemma, neɣ ma akken qqaren Twareg, yemma. Yemma taɛzizt-iw, yemma n tasa. Mi ara d-nehder ɣef tyemmat, ahat tesɛa cwiṭ n yisekkilen neɣ cwiṭ n les lettres, cwiṭ n lḥuruf, meɛna azal-is d ameqqran. Lǧennet attan ddaw n iḍarren n tyemmatin. Tayemmat tettneɛtab ɣef tarwa-s. Tayemmat, meḥsub icennayen akk i tecnan fell-as, imedyazen irkul ssefran fell-as. Ulac anwa ur yettzuxxun ara s yemma-s, ulac anwa ur neqqar ara yemma tif akk tiyemmatin n ddunit. Tayemmat d aɣerbaz, tayemmat d ttrebga. Meɛna, ay adra, imdanen rran azal i tyemmatin-nsen. Qqaren s teqbaylit, win ijerrben tasa, ad ines anda nensa. Ass-agi, ad wen-d-awiɣ tamacahut ɣef tyemmat, ssarameɣ ad twalim neɣ ad teẓrem ma d agella terram-as lḥeqq-is i yemma-twen. Qqaren-d, zik-nni, yella yiwen wergaz akked tmeṭṭut-is akked yemma-s ttidiren jmiɛ. Meɛna, argaz amcum leɛmer yufi ass amellal seg tmeṭṭut-is akked yemma-s. Ma tenṭeq-d temɣart imir kan ad d-tini lḥaǧa, tislit imir kan ad tt-tnaqec neɣ ad tt-tkuntredi, meḥsub ad d-tini le contraire n wayen i d-tenna yemma-s-nni. Ma tenṭeq-d tinna, tinna nniḍen daɣen ad d-tenṭeq, d lebda d uguren, d lebda d les problèmes. Argaz ad d-yaweḍ seg uxeddim, yemma-s ad s-thedder, tameṭṭut ad s-thedder, yeɛweq anda ara iger aqerru-s. Ass-nni, tesɣam-it-id tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Yya ay argaz lɛali, ass-agi ad tt-nefru nekk yid-k." Tenna-yas: "Yemma-k-agi, dayen, ur tt-ḥwaǧeɣ ara, d awezɣi, d lmuḥal ad zedɣeɣ yid-s sya d asawen." Yenna-yas wergaz: "Xzu cciṭan a tameṭṭut, tagi d yemma, nettat i yi-d-irebban, nettat i yi-d-isekkren." Tenna-yas: "Xtir, yemma-k neɣ nekkini, awal ilaq ad t-nefru ass-agi." Tezzi-yas, tezzi-yas i yimeẓẓaɣ-is, azekka-nni tafejrit, yekker-d wergaz amcum, ihegga aɛwin-is ad iruḥ ɣer lɣaba. Tasa n tyemmat tekker-d akk yid-s, tenna-yas: "A mmi, ma ad dduɣ yid-k ɣer lɣaba, i wakken ad k-ɛiwneɣ." Yenna-yas: "Ulac uɣilif a yemma." Iruḥ wergaz-nni, tedda yid-s yemma-s i wakken ad t-tɛiwen. Akken wwḍen ɣer lɣaba, yeddem taqabact, yewwet yemma-s, yeldi-tt, yekkes-d tasa-s, akken ad tt-id-yawi tmeṭṭut-is, ad tamen belli, akken ad tamen tmeṭṭut-is, ad s-yeɛǧeb i tmeṭṭut-is, ad tamen belli tenɣa yemma-s. Imi nettat yakan tenna-yas: "Mi ara tt-tenɣeḍ, awi-d tasa n yemma-k i wakken ad amneɣ d ṣṣeḥ d tidet tenɣiḍ-tt." Argaz yeddem-d tasa-nni, iger-itt deg uqelmun-is, yefreḥ. Itteddu yettazzal di lɣaba, yettcmumuḥ am akken yexdem lḥaǧa d lɛali-tt mliḥ ad iraḍi tameṭṭut-is. Atnaya imakuren zegren-d abrid, asmi walan aqelmun-is icuf, nwan-as d ddheb neɣ d ureɣ, ureɣ d ddheb. Nwan-as d ureɣ i yesɛa dinna, ruḥen ad t-nɣen, uzzlen i wakken ad t-nɣen ad ddmen ddheb-nni, teǧelleb-d neɣ tneggez-d tasa-nni n tyemmat ar lqaɛa, tettefriwis, tettergigi, tetteqliliḥ, teqqar-as: "Neɣ a tarwa wagi d mmi, anfet-as ur t-neqqet ara." Argaz seg yimir yuɣal d amexlul, neɣ yuɣal d amehbul, d ameslub, imi iwala ayen yexdem i yemma-s, ma d tasa n tyemmat teqqim tettefriwis ɣef mmi-s, ɣas ulamma yenɣa-tt. Ihi, ayen d-iwiɣ akka, ssarameɣ ad tfehmem, ma yella d afhim, ad t-yerr, ma yella d afhim, ad t-yefhem, ma yella d abhim, ad t-yerr di rrif. Tayemmat akken tebɣuḍ txedmeḍ-as, ad teqqim tasa-is ad teqliliḥ fell-ak. Ssarameɣ ad terrem akk lwelha ɣer tyemmatin-nwen, ad sent-tefkem azal-nwen, imi tayemmat akken yebɣu yili ur tezmir ara ad tefk afus deg mmi-s neɣ yelli-s. Win ijerrben tasa, ad ines anda nensa. Ihi, tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, ma d nekkni ad yeɛfu Rebbi, ma d uccanen ad ten-yeqqed Rebbi. Ma teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, j'aime, commenter et partager. Tanemmirt-nwen s umata.